Karbi Anglong Public TV lapen Karbi Anglong News aphan neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lapen nelitum rong isi pen laso media hoi aphan nelitum ahin pen suri suri akardom pajirlo de, kardom. Alamthe abangke lalo, nelitum media kehang nangkok, ba nanglitum aphan nangkehang nangkok abangke lalo. Nelitum arong atovar pini pen kalilo, an abosor pen amen nelitum lason lo, plet plet vok vok. Gari dam un-e, keng pen kedam ta jeni teni. Lasi dak nelitum pini media kehang nang abang lalo, mane sorkar pen nangrap te. Non abang pini nelitum rong isi thurpak si longle chethoklo. Lapen so longle kethok rong isi pen kachirung apoisa pensi thoklo. Pan ne kedorji kedorji labangke puthek detlo. Tovar ajak din le 1 kilometer do. Lasi 1 kilometer along ke longle sangti ba rubbish thok putame menana poisa nangkok, inta nelitum ke keduk dera rong aso pina. Lasi laso along abang isi kachiningri nangtum abang lalo, non dobom sorkar atum nangrap te pusi nelitum rong aso ahin pen, rong asor pen chiningrilo. Arong abang nelitum Hidi Bonglong Teron arong pen hi arong. Nelitum arong atovar lo. Si so tovar abang nangrap vek nang pusi nelitum chiningrilo pen. Laso tovar ajoine, so tovar aphan neli aphrang MP Horen Sing Bey dobom ahut ta neli alo chopi. Alangli nangchaklo nangpipo. Nangpipo pu det pen lako neli akam choklemlo. Dokmoka, kala sono PWD office tame neli van artinglo, engineer ta vanlo, SO, SA vanlo, tovar pura mepun ya lo. Lahai atum akorcha neli 15,000 damjui. Sitame akam nangpipo pu amat nangta nangpipo pu. Non ke MP ta alang ke damthu lo. Akam longle. So tovar keselam aphan nanglang lama? Alai hitu nang lama? So tovar arleng ethe mane arleng ethe vangvelang. Puya phak sitame la PWD ahin pen kevanglo. PWD ahin pen vanglo, dak tovar sovar sob nangpun thailo. Geotag pidet nangkuri thailo. So aningkan abang si neli ning ri thudetlo. Pini kami neli si hang damvek. Non ta neli along akagos do jadi. Pini nelitum keklem ke rong pensi chirunglo ba? Non pini laso atovar kethok abang nelitum rong kedon along si 200. 200 chirung. Lapen mama poisa do atum abang ke 500 nangpi abang do. 400 nangpi abang do. Puya phak si nelitum abang ke rong isi abang ke 200 si chirung si pini laso akam abang ke nelitum nije methang si sorkar aphan joka khepin si niji si dengpon-ikdetlo, rat si dengdetlo. So tovar aselam serak nangputang chingri puma? So tovar abang ke nelitum rat pen chingri abang ke prapjin pen nangbonai piponte pusi chiningrilo sorkar aphan. Lapen jisu laso tovar aphan 2024 pen 25 apharman aphan itum contract kipi, Francis Timung ta ho neli amen theklong. Amount abang ke 47 lakh. Te akam abang ke non ta nangklemkle. Apoisa abang olai det ne pini lahai abang si di unti det lahai di. Puya phak sitame akam apharman ke 47 lakh sanction lo. Kethek along jitu la list along hedi. List lo. List along do nelitum along ta do list do hedi. Laso akam apharman aphan. Anta sorkar pen, sorkar atum jitu non na dobom BJP sorkar atum kopi pusi je contractor atum aphan check chedetlo. Kam klem ne klemkle pin pen ta kisuman ke poisa olai det. Atangka olai det. Non put ton ke nelitum arong abang ke akam avepin pensi pudamlote 2024-25 pulote kedamtang akam mati lake di. Kalang, kalang. Akam ke dak klemkle. Lalo ya. Lapen chingri nangtum abang ke Francis Timung aphan tame prapjin pen nelitum arong atovar nangbonai pite pusi chingri nangtum. Ta. Pini media cho aphan nelitum chopha, rong isi chopha media nangvangpi apot nelitum ahin pen suri suri kardom de ho.